Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma teen põguse sissejuhatuse Autodeski tarkvarasse InfraWorks 360, mis on siis mõeldud erinevate detailplaneeringute, aga ka üldisemas plaanis lihtsalt infraprojektide planeerimiseks, visualiseerimiseks ja ka erinevate alternatiivide läbimängimiseks, presenteerimiseks. Autodesk InfraWorks 360 võib lugeda lähemalt Autodeski veebilehel. Selle video peamine eesmärk on põgusalt teha sissejuhatus nimetatud tarkvarasse ja näidata siis erinevaid etappe sellega töötamisel. Ma teen brauseri akna väiksemaks ja olen siis käivitanud InfraWorks 360 enda arvutis. Võib-olla alustuseks ma avan ühe olemasoleva projekti, näidisprojekti, mis siis käsitleb San Francisco kesklinna. Teen kliki enda töö laual, et avada see projekt ja anda ettekujutus sellest väljundist, milline võiks siis välja näha üks lõpprojekt, antud juhul siis linna mastaabis. Ja me näeme, et see eesmärk on näidata siis kas siis seda uut planeeritavat linnaosa või siis näiteks hoopis teehitusprojekti olemasolevas kontekstis. Ja kui me alustame planeeringutega, siis just selle olemasoleva info kättesaamine selleks, et seda presenteerida efektsemalt, on üsna ajamahukas töö. Siin kohal ma näitangi, kuidas InfraWorks tarkvaras võiks see esimene projekt siis alguse saada. Selleks ma sulgen olemasoleva projekti, liigun siin vasakus nurgas Switch to Home. Selleks ma kasutan InfraWorksi töövahendid Model Builder, klikin siin plus märgil ja seejärel Model Builder. Mulle kuvatakse maailmakaart ja ma saan siin määrata mind huvitava piirkonna, mille kohta ma soovin saada siis seda esialgset mudelit või nii-öelda olemasolevat olukorda. Oletame, et minu praeguse näite eesmärk on saada alusmudel Pärnu linnast. Panen siia otsingusse Pärnu, seejärel ka leitakse see piirkond, suurendatakse kaardil ja seejärel ma valin välja ala, mille kohta ma soovin saada nüüd InfraWorksi mudelit. See, kuhu ma hakkan ka siis seda uut osa planeerima, disainima. Nii et ma näen, et ma saan siin kaardil suurendada või siis kasutada töövahendid selleks, et kitsamalt aknaga piiritleda see ala. Ma näen ka seda, et see maksimaalne ala suurus saab olla 200 ruutkilomeetrit ja ma näen siis ka enda hetke ala suurust, mis on ligikaudu 60 ruutkilomeetrit. Nii et see on selle akna ala suurus. Olles nüüd leidnud meelepärase mudeli ala, ma võin lastagi nüüd InfraWorks tarkvaral luua sellest mudel. Ma panen tähele, et ta kasutab mudeli loomisel erinevat andmestikku, ka kõrgusinfot, elevation, ka siis satelliidi pilte ja ka sõiduteed, ehk siis olemasolevad sõiduteed, ka see kaartide baasil luuakse. Ning lisaks ka hooned, buildings. Ma annan enda mudelile nimetuse, panen võib-olla lihtsalt nimeks Pärnu ja seejärel klikin nuppul Create Model. Mulle kuvatakse teade, mudeli ettevalmistus nüüd Autodeski veebis, veebiteenuses, võib võtta mõned minutid aega ja mind teavitatakse selle mudeli valmimises siis e-kirja vahendusel. Nii et hetkel ma võiksin minna võtta tassi kohvi või siis lihtsalt oodata, kuniks mind teavitatakse selle mudeli olemasolust ja mulle ka töö lauale kuvatakse siis sisuliselt info, et see uus mudel on allalaadimiseks valmis. Hetkel ma sulgen siin dialoogis close selle vastava märguande. Mõistagi, mida suuremad mudeli alad, seda rohkem võib ka see mudeli valmimine aega võtta. Ma näen, et minu töö lauale jõudis juba uus mudel nimetusega Pärnu ja ka e-kiri on saadetud. Vaatan korraks selle sisu, et poolest mudeli loomine õnnestus. Järgmise sammuna ma laen selle mudeli nüüd veebiteenusest alla. Sulgen Model Builder dialoogi ja seejärel minu eelvaade Pärnu. Ma klikin siin Download Model. Allalaadimise käigus luuakse sisuliselt nüüd üks andmebaas mudeli komponentidest ning esimene kord võib see võtta siis mõnevõrra rohkem aega. Edaspidi juba mudeli avamine on märksa ja oluliselt kiirem. Näitan ära asukoha, kuhu ma soovin selle mudeli salvestada. Näiteks Pärnu nimelisse kataloogi, Select Folder ja seejärel klik nupul Download. Nüüd alustatakse mudeli info allalaadimist minu arvutisse. Mõistagi allalaadimise mahukus sõltub mudeli enda mahukusest. Ma näen, et veebis on selle mudeli andmestik 2 megabaiti, kuid kui ma tirin selle enda arvutisse, siis teostatakse veel mõned lisa infokildude loomised, nii et arvutis lokaalselt on see mõnevõrra mahukam. Mudel on sellega minu töölauale laetud, automaatselt ka see mudel avatakse.
Ja hetkel laetakse siis seda infot juba lokaalsest andmebaasist ja teeme siis lähemalt tutvust suurendades mudelisse ja vaadates lähemalt, millega ja millised objektid on siis tarkvara automaatselt loonud. Et kui lähemale suurendada, siis me näeme, et on püütud aimata ka hoonete vorme. Loomulikult kõik hooned ei ole õige kõrgusega, aga seda kõike on meil võimalik siin InfraWorks tarkvaras ka korrigeerida, parandada ja näiteks ka lisada võib-olla siis fassaadi tähenduses see korrektsem või õigem pilt. Siiski me näeme, et esialgse andmestikuna on tegemist väga detailse infoga. Muuhulgas me näeme, et hoonetel on ka nimetus automaatselt küljes. Siin siis on Endla teater. Ma näen, et ka sõiduteed, kui sellised on tänava nimetustega. Siin on näiteks Pikk tänav. Ja veel kord, seda olemasolevat infot me saame korrigeerida ja täpsustada. Nii et teravam pliiats, kes on Pärnu sagedasem külaline või hoopis elab siin, siis näiteks võib tähele panna nii mõnegi objekti juures ebakooskõlasid, mis siis kasutatavatele kaardi andmestikule ei ole veel täpsustatud. Näiteks siin muda ravila eksisteerib siin veel täies ilus. Järgmine kord juba, kui ma selle mudeli loon, selle sama töövahendiga võib see olukord olla juba muutunud. Ja veel kord, kui me kasutame InfraWorks tarkvara siis ja vaatame seda võib-olla linna või linnaosa tervikuna, siis on selge see, sõltuvalt nüüd detailsusastmest, mida me parasjagu näidata soovime, see ei tähenda, et me peame iga väiksemagi detaili või hoone üle käima, vaid konsentreeruma ainult sellele, mis on meie projektis oluline. Kui see on nüüd see esimene etapp, mida me saame InfraWorks tarkvaras teha, siis siit edasi minnes on võimalik hakata juba looma detailsemat projekti ja detailsema projekti jaoks või loomiseks, kui selles InfraWorks tarkvaras on loodud erinevaid senaariume, planeeringuid, koridormudelite alternatiive ja kui siis üks nendest kinnitatakse, siis selle ala mudeli me võime saata juba AutoCAD Civil 3D tarkvarasse, kus me teeme detailse mudeli ja selle detailse mudeli me omakorda jällegi toome uuesti siia InfraWorks tarkvarasse selleks, et teha see lõpp visualiseerimine. Aga rõhutada tasub muidugi seda, et InfraWorks 360 pole ehitusjooniste või siis detailsete jooniste tegemiseks, vaid pigem ikkagi planeeringute loomiseks. Ja ühel hetkel, kui see detailne joonis on tehtud näiteks AutoCAD Civil 3D tarkvaras, siis me saame selle perfektselt üle kanda nii, et komponendid jäävad sama tüüpi komponentideks, kui AutoCAD Civil 3D-s oli tegemist sõidutee, ja siis ka siin InfraWorks tarkvaras saab sellest sõidutee objekt. Sellega ma ka InfraWorks 360 esmatutvuse lõpetan kohtumiseni järgmistes videotes.